la'hnaangx kuv haic oc. Nyanc beuv oc. Nyanc liuz daaih da'nqaang zorqv oc. Daaih da'nqaang zorqv. Thai tea. Thai tea? Thai tea. Thai tea, okay. Can go in. Deix naaiv nziex maaih mienh zieqv duqv fai mv duqv. Deix naaiv yie mbuo nyei orn hnyouv guanh jiu-baang oc, nyei fin-saeng oc. Deix naaiv dongh wuov ziangh duqv gauh longx deix deix. Dauh naaiv mbuo kungx heuc ga'naaiv jeic hnangv. Gorngv lorz yie daaih nzueic nyanc hnangv. Yie daaih haaix nor gorngv ga'naaiv jeic, yie daaih nzueic jienv gorngv ga'naaiv jeic. Mv zeiz gorngv zuqc meih laaix ga'naaiv jeic, gorngv nor gorngv loz jeic nor zuqc meih ga'naaiv jeic. Gorngv ga'naaiv jeic naaiv zuqc nzengc, wuov deix haaix dauh jeic naaic zuqc nzengc nyei. Gorngv meih hnangv naaiv, yie mv ziux ninh mbuo niaa. Yie ziux meih, yie daaih gorngv meih. Meih mbuo hiuv yie daaih heuc ga'naaiv jeic. Mv dauh gorngv yie heuc ninh zoux ga'naaiv jeic, ga'naaiv mangc gaax dauh lov ninh mv oix zoux ga'naaiv jeic nor. Wuov dauh wuov mv zeiz meih oc. Nqa'haav nqaang wuov dauh ga'naaiv jeic. Baac